Ирина, райсомӕй раджы сыстын ӕви ӕхсӕвӕй кусын? Райсомӕй. Цай ӕви кофе? Кофе. Кӕрдӕджытӕй ӕви хостӕй дзӕбӕх кӕнын? Уый дӕр ма уый дӕр. Цал рынчыны дӕм уыди, зӕгъӕм, знон? Знон 12. Ӕмӕ фыццаг фарст цавӕр уыдис рынчынӕй? Мӕ давление ма уыд цыппар. Цӕмӕдӕр аныхас кӕнӕм дарддӕр. Албон дӕр дӕумӕ вӕййы рынчынтӕ ды сӕ фӕфӕрсыс, фӕлӕ абон дӕ фӕрсӕг ӕз дӕн. Дӕхи куыд ӕнкъарыс? Хорз. Уӕдӕ байдайӕм. Джиоты Иринӕ, ме мном. Абон нӕ уазӕг. Иринӕ кусы Сунжӕйы амбулаторийы афӕдзы рдӕг нӕ? Уымӕй размӕ куыстай горӕты рынчындоны, куыстай ахуыргӕнӕгӕй дӕр кафедрӕйы медицинон академийы. Мӕ ныр хъӕумӕ раивтай. Цӕмӕ? Зын дын нӕ уыди? Зын мын уыди рацӕуын хъӕумӕ, фӕлӕ программӕйы тыххӕй фехъуыстон ӕмӕ рацыдтӕн хъӕумӕ кусынмӕ. Цавӕр программӕ? Земский доктор. Уӕдӕ горӕты дӕр акуыстай, ныр хъӕуы кусыс ӕмӕ цавӕр хицӕндзинӕдтӕ бафиппайдтай горӕты кусыны ӕмӕ хъӕуы? Хъӕуы куыст сын дӕр ӕртӕ сахат бадыс прием, ӕртӕ сахат ашыдтӕ участокмӕ, вызовтӕ дын не отложкӕйыл, санитарный машинӕйыл обслуживать кӕныс вызовтӕ. Горӕты та горӕты куыст ӕндӕр у, чи абарӕн сӕ нӕй. Горӕтмӕ ног зинӕдтӕ тагъддӕр хӕццӕ кӕнынц конференцитӕ, семинартӕ арӕхдӕр сты. Хъӕуы мидӕг дӕ куыстӕй дӕ афтӕ арӕх не вдӕлы аушы семинартӕ посещать кӕнынмӕ. Ирӕ мӕхицӕн раст бафиппайдтон ӕмӕ горӕты рынчындоны рынчын ӕрбацӕуы иннӕ дохтырты фӕстӕ, иннӕ специалистты фӕстӕ амбулаторийы та фыццаг сымахмӕ ӕрбацӕуы? Амбулаторийы фыццаг махмӕ ӕрбацӕуы ӕмӕ мах хъуамӕ сбӕлвырд кӕнӕм, кӕсы больницӕмӕ йӕ хъӕуы, цы отделение хъӕуы, кӕннод дӕр ын нӕхӕдӕг баххуыс кӕнӕм истӕмӕй на амбулаторном уровне. Бӕрнондзинад, ответственность тынгдӕр кӕм ӕнкъардтай, рынчындоны ӕви ныр амбулаторийы? Ответственность дохтырӕн алыран дӕр стыр ответственности. Фӕнды амбулатори, фӕнды рынчындоны амӕй мӕ бон мӕнӕн вот сбӕлвырд кӕнын нӕу, кӕм фылдӕр. Любой ран дӕр дохтырыл стыр хӕс ссӕуы. Интервьюмӕ цӕттӕгӕнгӕйӕ демӕ ныхас кодтон, мӕ мын афтӕ загътай, дӕ куыст бирӕ кӕй уарзыс. Афтӕ фӕзӕгъынц, уарзын мивдисӕг у. Емӕ цавӕр архайдтытӕй, цавӕр митӕй бӕрӕг у дӕ куыст кӕй уарзыс? Алы райсом адӕймаг сысты йӕ куыстмӕ зӕрдӕрухсӕй ссӕуы, рынчынтӕ куы рбацӕуынц адӕймагмӕ ӕмӕ сын гыццыл истӕмӕй куы баххуыс кӕны, амӕй дӕр адӕймагӕн йӕ настроени хуыздӕр кӕны. Дохтыры куыст ӕнцон куыст нӕу. Рынчын нӕм куы рбацӕуы, уӕд ын мах йӕ зындзинад, йӕ рис айсӕм нӕхимӕ. Рынчынӕн ӕй мах ӕвдисгӕ дӕр нӕ фӕкӕнӕм, куыд ыл мӕт кӕнӕм, уыимӕ стӕм ӕндӕр хуызӕн, цӕмӕй йӕхӕдӕг дӕр ма фӕтӕрса, ма фӕтыхса. Ӕцӕгдӕр, ӕвӕццӕгӕн, мӕ хистӕртӕ афтӕ фӕдзурынц, дохтыры фӕлмӕн бахудтырдӕм дзӕбӕх кӕны адӕймаджы. Ӕрбахизын нӕм сӕ зындзинӕдтимӕ, сӕ настроени дӕр вӕййы ӕвзӕр. Семӕ ныхас кӕнӕм ӕмӕ сӕ ӕрсабыр кӕнӕм, афтид ныхасӕй сӕ баххуыс кӕнӕм. Вӕййы ахӕм рынчынтӕ, кӕсытимӕ аныхас кӕнджын ӕмӕ сын уже фенчондӕр вӕййы. Ӕмӕ мӕ ныр фӕнды бафӕрсын психосоматикӕйы тыххӕй. Ныртӕккӕ иуылдӕр дзурынц психосоматикӕйы тыххӕй, зӕгъгӕ, низтӕ канд буары цавӕрдӕр хицӕндзинӕдтӕй нӕ, канд буары физикӕ ӕмӕ биологийӕ нӕ фӕзынынц, фӕлӕ хъуыдытӕй дӕр. Раст у, куыд хъуыды кӕныс? Раст у, Ирина. Бирӕ низтӕ сӕвӕнчы сӕ хъуыдытӕй. Ахӕм рынчынтӕ дживӕй ӕмӕ сӕм низ нӕй, фӕлӕ сӕ хъуыдытӕй сӕхӕдӕг сӕхи рынчын кӕнынц. Мӕнӕ ахӕм рынчынтӕ куы рбахауы, уӕд мах семӕ куыд психологтӕ афтӕ ныхас дӕр кӕнӕм. Еры раз бафиппайдтам, ӕрбацӕудӕм рынчын, фӕзӕгъы мӕнӕ уый мӕ риссы, афтӕ дӕр дӕн ӕмӕ Йӕхӕдӕг та у ӕнӕниз. Исчи ахӕм рынчынтӕ дӕр. Куыд фӕкусыс ахӕм бамбарынц дӕ ӕви Махӕй куы бамбарӕм, что асы рынчын ахӕм низы хаттимӕ у, уӕд нӕхӕдӕг психологты ролы дӕр вӕййӕм. Кӕннод дӕр сӕ направлять кӕнӕм невропатологмӕ, дарддӕр Октябрьскийы поликлиникӕмӕ. Лео Бокерия, зындгонд кардиохирург, ныффыста чиныг «Влюблен в сердце», зӕгъгӕ. Дӕуӕн та куыд терапевтӕн адӕймаджы кӕцы хаймӕ у ахсджиагдӕр кусын? Куыд терапевтӕн, афтӕ мӕнӕн информаци хӕссы адӕймагӕн ӕнӕхъӕнӕй дӕр йӕ хуыз, йӕ цӕстӕнгас. Ома никӕцы хай бӕлвырд кӕндзынӕ? Хицӕнӕй нӕ. Цавӕр миниуджытимӕ нӕй дохтырӕй? Цавӕр миниуджытимӕ нӕй? Рынчынты куы нӕ уарзай, уӕд дӕ бон дохтырӕй кусын никуы бауыдзӕни. Дӕ сӕйраг миниуӕг, ӕвӕццӕгӕн, у адӕймаджы уарзын дохтыры куысты. Да, любовь к людям. Ӕмӕ ахӕм фарст, зӕгъӕм, бирӕ уарзын адӕмы. Ахӕм зӕрдиаг кусын семӕ мӕ диссаг, фӕлӕ профессионалон ӕгъдауӕй та кӕмдӕр лӕмӕгъ дӕн, цы у сӕйрагдӕр? Профессионалон ӕгъдау сӕйрагдӕр у, дӕ бон у мӕ адӕмы бирӕ уарзай, фӕлӕ сын дӕ бон баххуыс кӕнын ма цӕмӕй уа. Уый тыххӕй дохтыр йӕхиуыл хъуамӕ ӕппынӕдзухӕй кӕна кусгӕ ерыны сӕрды, ерыны обстановкӕйы. Ирина, зӕгъ-ма мын, еркӕм стӕм? Ерын стӕм Сунжӕ амбулаторийы. Бон дӕм цал адӕймаджы ӕрбацӕуы? Мӕнмӕ ӕрбацӕуы 10-15 адӕймаг бон. Адӕймаг арӕхдӕр бахизы мидбылхудгӕ ӕви тызмӕгӕй? Тызмӕгӕй. Ӕмӕ уӕдӕ рыстзӕрдӕйӕ ӕрбацӕуы, нӕ? Дохтырмӕ адӕймаг моментӕ цавӕр хоси? Рыстзӕрдӕй нӕм куы рбосӕнч, уӕд сӕм мидбылты бахудӕм, фӕлмӕн сӕм сдзурӕм. Мӕ сӕ рыстзӕрдӕ амӕй дӕр уже фӕхуыздӕр вӕййы. Ахӕм фарст. Дохтырӕн бирӕ куыст вӕййы гӕххӕттытимӕ. Ӕмӕ фылдӕр дӕ рӕстӕг цӕуыл ацӕуы гӕххӕттытимӕ кусын ӕви адӕмимӕ? Гӕххӕттытимӕ дӕр нӕ хъӕуы кусын, адӕмимӕ, ардӕм нӕм чи цӕуы, уыцы адӕмимӕ. Уый фӕстӕ нӕ хъӕуы асӕн участокмӕ. Ӕртӕ сахатты хъуамӕ уымӕм адӕмимӕ. Нӕ куыдз дих кӕны гӕххӕттимӕ сӕ скусӕм, адӕмимӕ дӕр ӕвибӕрц. Куыд ис дохтырӕн кусын йӕхиуыл, зӕгъӕм? Интернет-ресурстӕ нӕм ирын тынг бирӕ ис, мӕ адӕймаг хъуамӕ алы бон дӕр ног информаци иса интернетӕй дӕр, йӕ коллегӕтимӕ дӕр ныхас кӕна, уый дӕр нын стыр пайда у кӕрӕдзимӕ общение. Интернет, зӕгъгӕ, загътай ӕмӕ ахӕм фарст. Ӕвӕццӕгӕн, вӕййы ахӕм пациенттӕ интернеты зонындзинӕдтӕй ифтонг чи рбацӕуы, зӕгъгӕ, ӕз мӕнӕ интернеты бакастӕн уый мӕ уый, ӕмӕ интернетмӕ гӕсгӕ мӕхи дзӕбӕх кодтон. Вӕййы ахӕм пациенттӕ? Арӕх нӕм ирын ахӕм пациенттӕ ӕрбацӕуынц, ӕмӕ сӕ мах раст фӕндагмӕ азилӕм. Кӕмдӕр сын подкорректировать скӕнӕм сӕ лечени, кӕмдӕр сын бамбарын кӕнӕм, что интернетӕй дзӕбӕх кӕнӕн нӕй, фыццагдӕр хъуамӕ ӕрбацӕуай дохтырмӕ. Мӕ дохтыримӕ аныхас кӕнай, мӕ дохтыримӕ обсудить скӕнай дӕ лечени дӕр. Нӕй хостӕ афтӕ назӕн афтид интернет-ресурстӕй пайдагӕнгӕйӕ. Арӕх нӕм ӕрбацӕуы ӕрыгон пациенттӕ, кӕцытӕ фылдӕр пайда кӕнынц интернет-ресурстӕй. Ӕмӕ сӕхи фӕзӕбӕх кӕнынц усы леченитӕм гӕсгӕ. Мах уыдонимӕ мах кӕнӕм ныхас, ма сын корректировать кӕнӕм сӕ лечени, куыд хуыздӕр у, афтӕ. Загътай ӕрыгӕттӕ интернетӕй фӕпайда кӕнынц, ӕвӕццӕгӕн, хистӕртӕ та кӕрдӕджытӕй. Вӕййы ахӕм пациент? Вӕййы ахӕм пациенттӕ. Кӕрдӕджытӕй пайда кӕнӕн дӕр ис, уыдонӕн дӕр бамбарын кӕнӕм. На 50% кӕрдӕджытӕй дӕр хос кӕнӕм, мӕнӕуи хостӕй. Ӕргом куы дзурӕм, уӕд ныртӕккӕ адӕм бынтон не ууӕндынц дохтыртыл, алы дохтырыл. Рынчындонмӕ бацӕуыны разӕй кӕм кӕрдӕджытӕй фӕдзӕбӕх кӕнынц сӕхи, кӕм интернеты бакӕсынц цыдӕртӕ. Кӕннод кӕрӕдзийы рафӕрс-бафӕрс кӕнын байдайынц, ацы дохтыр куыд у, уый куыд кусы, аннӕ куыд кусы, ӕмӕ цы ис бакӕнын дохтыртыл ӕууӕнк цӕмӕй фӕфылдӕр уа? Пациенттӕ нӕм куы рбацӕуынц, йӕ бон у мӕ кӕрдӕджытӕй дӕр дзӕбӕх кӕны йӕхи, йӕ бон у интернет-ресурсытӕй цыдӕр леченитӕ кӕны. Фӕлӕ нӕм уже куы рбацӕуынц, мӕ сын мах лечени назначить куы скӕнӕм, ӕмӕ лечение эффект куы фены дыууӕ боны фӕстӕ, ӕртӕ боны фӕстӕ, ауый фӕстӕ ныл райдайы ууӕндын тынгдӕр. Ӕнӕууӕндондзинад ис бацӕттӕн ӕрмӕстдӕр эффективный лечение. Гиппократ куыд загъта, афтӕмӕй дохтыр хъуамӕ тӕппуд ма уа. Цы хъуыды кӕныс уый тыххӕй? Куыд ӕмбаргӕ уый дохтыр хъуамӕ тӕппуд ма уа? Дохтырӕн сыфӕнды ӕнкъарӕнтӕ йӕ мидӕг куы фӕсаддӕр, сӕ рынчынӕн ӕвдисӕн нӕй. Цыфӕнды ситуаци куы уа рынчынимӕ, уӕддӕр ӕй рынчын йӕхӕдӕг хъуамӕ ма ӕмбара, что дохтыр дӕр йӕхи мидӕг саудӕр тыхсы. Вӕййы, аргъ дын вӕййы афтӕ ма бацыди дӕм рынчынмӕ, тыхсыс цӕуылдӕр тынг уыныс ӕй, йӕ уавӕр бынтон хорз нӕу. Зын вӕййы ахӕм ситуациты. Арӕх вӕййы афтӕ, что нӕм рынчынтӕ ӕрбацӕуынц бӕрзонд давлениимӕ, фӕлӕ махӕн нӕ бон у равдисын нӕ, что сыл тыхсӕм. Дохтыр кӕдфӕнды дӕр хъуамӕ уа уазалзонд ӕмӕ спокойный. Мӕнмӕ гӕсгӕ пандемийы фӕстӕ дохтыртӕн фылдӕр аргъ кӕнын байдыдтой. Фылдӕр байдыдтой сӕ кой кӕнын, интервьютӕ семӕ исын, документалон кинотӕ ӕмӕ программӕтӕ уыдон тыххӕй исын. Стӕй уӕдӕ Бэнксийы зындгонд ныв дӕр нын дзуры, абон дохтыр гыццыл ӕндӕр уавӕры ис. Дӕхӕдӕг куысты мидӕг бафиппайдтай ӕмӕ ӕндӕр цӕстӕнгасӕй кӕсын байдыдтой пациенттӕ, чи зоны ма паддзахад. Ирыны пандемийӕйы рӕстӕджы ӕнкъарӕм дохтырӕн фылдӕр аргъӕй кӕнынц, кӕй нӕ фӕбузныг сты. Благодарный пациенттӕ нын тынг бирӕ и. Бирӕ рынчынтӕ нын ӕй фӕзӕгъынц, куыд зын куыст нын у, куыд фӕразӕм ацы пандемийӕйы рӕстӕджы. Мӕ махӕн дӕр уыцы ныхӕстӕ вӕййынц тынг ӕхсызгон. Мӕ ноджы зӕрдӕргъӕвддӕрӕй фӕкусӕм, мӕ фӕцӕуӕм нӕ куыстмӕ. Дохтыры куысты ис йӕхи зындзинӕдтӕ, нӕ иуылдӕр ӕй зонӕм, уӕлдайдӕр ныртӕккӕ ковид дӕр йӕхи хицӕндзинӕдтӕ бафтыдта цардыл дӕр, стӕй дохтыры куыстыл дӕр ӕнӕмӕнг. Ӕмӕ уӕддӕр абон афтӕ зӕгъыс, дӕ куыст уарзыс? Абоны уавӕрты дӕр уарзын мӕ куыст, уымӕн мӕ нӕ куысты уавӕртӕ дӕр ерын ӕндӕр сты. Ног амбулатори дӕр нын и, нӕ амбулаторийы лӕвар хостӕ дӕр и, ковидӕй чи у рынчын, уыдонӕн сӕ выдават кӕнӕм. Мӕн уыдӕттимӕ проблемӕ нӕ вӕййы. Мӕ хауи руаджы нӕ куыст дӕр ӕнцондӕрӕй ссӕуы. Сӕйрагдӕр цавӕр уавӕртӕ сты дохтыры ӕнцон куыстӕн? Нӕ куыст ерын ӕнцондӕр у йӕ организацийы тыххӕй. Рынчынтӕн нӕ бон у лӕвар хостӕ дӕттын, къахӕй нӕ сӕуӕм участокмӕ, ис нын санитарный машинӕтӕ. Любой специалист дӕр нӕ хъӕуы, звонит кӕнӕм Октябрьскийы поликлиникӕмӕ, мӕнӕ ӕмхӕусы бон ӕрбацӕуы специалист, консультировать кӕны рынчыны. Къахӕй обслужить скӕнджынӕ, допустим, иу вызов дыууӕ машинӕ дӕм куы уӕд дӕ куыст тагъддӕр кӕны, рынчынмӕ дӕр тагъддӕр хӕццӕ кӕныс. Абон уӕддӕр дохтырмӕ пациенты хуыз нӕ ныхас кӕнӕм, фӕлӕ дӕ уӕддӕр бафӕрсон, иу хъуыддаг ис мӕ тынг тыхсын кӕны кондиционертӕ. Пер зӕгъӕм, ӕддейы тӕвд иу градусы, мидӕмӕ бацыдтам та уазал, дыууын иу градусы, 16 градус, цӕмӕй уазал уа. Мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы кондиционерты тыххӕй мӕ хъуыртӕ суазал кӕнын. Куыд хъӕуы раст пайда кӕнын кондиционертӕй? Ирина, адӕм дӕр ӕй хъуамӕ ӕмбарой, кондиционертӕ хорз кӕй нӕ сты. Сӕ зиан уый мидӕг ма сӕ бирӕ бактеритӕ тымбыл кӕны. Кӕсытӕ уый фӕстӕ адӕймаг улӕфы, мӕхӕудонӕй райдайынц риссын сӕ хъуыртӕ, фӕзыны сын пневмониятӕ, уый тыххӕй сӕ хъуамӕ нӕхи хизӕм. Ома температурӕйы тыххӕй нӕ, фӕлӕ бактери... Температурӕйы перепадты тыххӕй нӕ, фӕлӕ мидӕгӕй бактеритӕ тымбыл кӕнынц. Уӕдӕ хъуыртӕ температурӕ афтӕ алыхуызон кӕй вӕййы, уый не суазал вӕййы? Нӕ, хъуыртӕ уазал кӕнынц, кондиционеры бынмӕ куы бахауай, мӕджы кӕсы бактеритӕ тымбыл кӕнынц, уыдон дарддӕр ды улӕфыс, мӕ уымӕй риссынц дӕ хъуыртӕ. Фӕлӕ уӕддӕр кондиционертӕй нӕ хъӕуы пайда кӕнын. Ис ахӕм фарст, кӕй дӕм нӕ радтон, фӕлӕ дзуапп та раттын дӕ фӕнды? Ис мӕ коллективы тыххӕй мӕ нӕ бафарстай. Хорз коллективмӕ бахаудтӕн тынг. Нӕ куыст ӕнцон куыст нӕу, фӕлӕ мӕ коллективы руаджы мӕ куыст дӕр ӕнцондӕр кӕны. Уӕдӕ дохтыры хорз куыстӕн йӕ сӕйраг уавӕртӕй иу у коллектив. Коллектив это уый тынг бирӕ. Цы адӕмимӕ кусы, уый. Так, фестӕм. Бафӕлладтӕ, сулӕфыдтӕ.